ngasi ayu pung 8 ka second taruk phabu waksingi kunni pali matungdi kunga mathoni palani ngasi tang nipan thama lisingani kunga taruk ing sagol senumit asigoiba rasiful miyamda paudamjari ahan bone lakhot saba mes rasigi ful haije non jabada lan khara chatlawa sumai di pakani miyam na hanagum chale arapagi mateng lobu kanagani ngakti kandabana phagani lesa pakhangi oina mari phagani thoni polam lay angangba Bris rasig ful miyam marakta yengnaba yawbana mitna singba phagani mar khanba lugani amadi maidagi seksillu loksing asummana pambai oibadi phai lesa pakhangi oina warauna danaba puksel chawtho thoni polam leisini angangba mithun rasig ful sauning ba pendaba amadi waphangnabada ikaiba nangba yaba lerabasu nasak nadan sakhotnaba honabadadi sauna kanagani singnaranu lesa pakhingi oina laibak phagani thoni polam leisini angangba karkarasigi ful hoya phabana naralda tainagani yenabana nathak thongbaga mari pharoi yengnabana lokthok chathok ningani khangba thiba kallu lesa pakhangi oina matam hawon ko thoni polam leinapu kismis singara sigi ful harauba wakhal thokpa pangamdaba thabok pangmagi nungaijaba miyamga wakhal manabana afaba mafam kanba ngamjaba numitni lesa pakhangi oina ningma mapa sagani thoni polam lei higo kanyara sigi ful tungi poram sindokpa thoina haigani ngang sakpa haigani hakchang nungaigani khantadrabadi maru mapanga muknaba lakani ingthau lesa pakhangi oina laibak leite thoni polam lei higo tulara sigi ful thabang mai pakpa sel thum phangba misang hengatpa lai guru na thaujal beba numitni khurau thanglamba phare thauna hengalagani lesa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam leinapu kismis brisik rasigi ful nathaki ahalgi ngapigani nathaki ahalgi wa khaktana mai paknabagi amata ngairaba pambaini kauganu miyamga tona tinabana kanajabadi phangani lesa pakhangi oina mari kharadi phare thoni polam leinapu kismis dhanu rasigi ful yengnababu laina khudum changani miyamna susali palambalan phangbagi nungaiba adubu